Аҟәатәи абаагәара адгьыл ҵакыра иҵәахны иамоуп макьана иԥшаам аҭоурыхтәи археологиатәи ҵак змоу амаҭәар ҷыдақәа. Убри азоуп араҟа аԥшаарақәа рымҩаԥгара раԥхьаӡа акәны изхацыркыз иҳаҩсыз ашәышықәса алагамҭазы. 1925 шықәса рзы абраҟа раԥхьаӡа акәны аусура мҩаԥигеит Башкиров ҳәа иҟаз Москвантәи профессорк. Уи аамышьҭахь 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан араҟа даара инеиҵыхны аусқәа мҩаԥган. Ҭраԥшь, Шервашиӡе, Соловиов зхагылаз, усҟан даараӡа ирыԥшааз рацәоуп. Уи аамышьҭахь 80-тәи ашықәсқәа ианрылагоз азыҳәан, иара убас араҟа аусурақәа хацыркын, убысҟан иаарԥшын ауахәама, ажәытә уахәама. Кружкова ҳәа даҟан, иахьагьы лыԥсы ҭоуп, дыҟоуп иахьагьы, аха ара Аԥсны аус луам, иаалырԥшит ауахәама 5-тәи ашәышықәса иаҵанакуа. Сынтәагьы Аҟәатәи абаагәараҿы археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара иацҵан аҵарауааи астудентцәеи рымчала. Мызк ҵуеит араҟа аус ҳауеижьҭеи, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет астудентцәа, аҭоурыхтә факультет астудентцәа апрактика иахысуан. Иахысуан зысҳәо уи ауп, урҭ рпрактика нҵәеит, аха урҭ раамышьҭахь араҟа аусура ҳаҿуп. Археологиатә ԥшаахқәа ҳрышьҭоуп, харгьы ҳамаӡам. Сынтәа мызкы иалагӡан адгьыл иҵырххьоу аҭоурыхтә маҭәарқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа абзырбзан агәыцә. Есышықәса иҿыцу рацәоуп. Қьырынтә ԥҽыхак иаҳԥыло зегь, уи зегьы иҿыцуп. Уи артефактуп археологцәа рзыҳәан. Аха исҳәар сылшоит, сынтәа макьана уиаҟара аҵаулара ҳамцац, хыхьтәи адгьыл қаҭ ҳәа, қаҭ аҿы иаҳԥылеит абзырбзанқәа. Акакәыз џьаҳшьон, аха абзырбзан еиԥшӡам, избан акәзар, даараӡа зкалибр ду бзырбзануп. Ус иаҳҳәозар, абомба зыршәуа. Аиадро ҳәа акәым, абомба зыршәуа бзырбзануп. Ус иҟоу абзырбзанқәа имаҷуп. Аха излаҳбо ала, Аҟәатәи абаагәараҿы 19-тәи ашәышықәсазы араҟа ҩ-бзырбзанк ыҟан. Изысҳәо ауп, ҩба, макьана ҩба роуп иаҳбахьоу. Уи Аҟәа абаагәара зыхьчоз ирымаз бџьарын. Абџьар даара акры зылшоз бџьарын, ихара ихысуан, ҩ-километрк бжакы инеиҳаны. Археологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара аус аҟны аҵарауааи астудентцәеи ирыцхраауеит хатә гәаԥхарала ари аҭыԥ ахь имҩахыҵуа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол хәыҷқәа, аԥсшьаҩцәа, аха ҷыдала иазааҭгылатәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҟанаҵо ацхыраара атәы. Араҟа иржуа анышә ықәызго дара роуп. Алик Габелиа иажәақәа рыла, Аҟәатәи абаагәараҿы имҩаԥырго аԥшаарақәа шықәсқәак рыла иузхыркәшаӡом. Абаагәара иаҵанакуа аҵакыра ҳаԥхьаӡозар, инықәырԥшны, 15% ауп аԥшаарақәа ахьымҩаԥыргахьоу. 15%. Иара ҵакыла идууп. Ас ҳашцо ала, иас имаҷ-маҷны аусурақәа ҳашцо ала, даҽа шәышықәсагьы араҵәҟьа аусура, археолог ҿарацәа аусура роуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵарауаҩ археолог убасгьы иҳәеит, Аҟәатәи абаагәараҿы аԥшаарақәа зегьы анхдыркәшалак, иаарту амузеи аиҿкаара гәҭакыс ишрымоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.